En un mundo abrumado por el ruido y las distracciones, la habilidad de comunicarnos y conectarnos con los demás sin recurrir a las palabras se ha convertido en un tesoro invaluable. El estoicismo, una filosofía antigua que aboga por la virtud, la razón y la serenidad, nos proporciona valiosas herramientas para nutrir esa admiración silenciosa que tanto deseamos. En lugar de confiar únicamente en las palabras para expresarnos, podemos aprender a comunicarnos a través de nuestro ser, irradiando calma, comprensión y empatía hacia los demás. En este proceso, descubrimos que la verdadera conexión no siempre reside en lo que decimos, sino en cómo nos relacionamos con el mundo y con aquellos que nos rodean, en una danza silenciosa de resonancia emocional y comprensión mutua. 1. Domina el arte del lenguaje corporal. Tu cuerpo es un relato que se despliega sin palabras, una narrativa que se teje con cada gesto y cada postura. Cuando permaneces en silencio, tu presencia física sigue hablando por ti de manera elocuente. Una postura erguida y firme proyecta confianza y determinación, mientras que unos hombros relajados sugieren apertura y disposición para el encuentro. El contacto visual directo establece un puente invisible pero poderoso entre tú y tu interlocutor, transmitiendo atención, respeto y sinceridad. ¿Y qué decir de una sonrisa genuina? Esa luz que ilumina el rostro y abre puertas hacia la amabilidad y la empatía. Incluso la forma en que colocas tus manos puede tener un impacto significativo en la forma en que te perciben los demás. Las manos en las caderas pueden sugerir seguridad y determinación, mientras que los brazos cruzados pueden transmitir una sensación de protección o reserva. Los microgestos, esos movimientos casi imperceptibles, a menudo revelan mucho más de lo que nuestras palabras podrían expresar. Un simple levantar de cejas puede indicar sorpresa o interés, mientras que un ligero inclinar de cabeza puede denotar atención o acuerdo. En este teatro silencioso de la comunicación no verbal, cada acto, cada movimiento, cada postura es una parte integral de la historia que cuentas al mundo que te rodea. A través de la maestría de tu lenguaje corporal, puedes tejer una narrativa que resuene con autenticidad, empatía y conexión humana, incluso en el silencio más absoluto. 2. Cultiva una escucha activa y empática. Ser un buen oyente trasciende la mera audición. Implica una conexión profunda con el alma de quien habla. Requiere no solo escuchar las palabras que se expresan, sino también leer los silencios y captar los matices de la comunicación no verbal. Practicar la atención plena nos permite sumergirnos en el flujo de la conversación, absorbidos por cada palabra, cada gesto, cada expresión que revela la esencia del mensaje. El arte de ser un oyente reflexivo radica en la habilidad para formular preguntas que vayan más allá de la superficie, que exploren las profundidades de las ideas y los sentimientos compartidos. Estas preguntas no son meros interrogantes, sino puertas hacia un mayor entendimiento y conexión. Demuestran un interés genuino en el mundo interior del interlocutor, un deseo auténtico de comprender su perspectiva y su experiencia. La interrupción y el juicio son los enemigos del buen oyente. Al cortar el flujo de la conversación o al emitir juicios prematuros, se cierran las puertas de la empatía y la comprensión. En cambio, el buen oyente ofrece un espacio seguro y acogedor para que el hablante se exprese libremente, sin temor al rechazo o la crítica. Además, brinda apoyo emocional cuando es necesario, mostrando compasión y solidaridad en los momentos de dificultad o dolor. Ser un buen oyente es más que una habilidad. Es un acto de amor y de servicio hacia los demás. En la práctica de esta virtud, construimos puentes que unen corazones y mentes, forjando conexiones profundas y significativas que enriquecen nuestras vidas y las vidas de aquellos que nos rodean. 3. Emana tranquilidad y serenidad.
Las personas tienen una tendencia innata a ser atraídas por aquellos que emanan paz interior. Cultivar esta tranquilidad interior no solo beneficia tu propio bienestar, sino que también te convierte en un imán para aquellos que buscan esa misma serenidad. Las técnicas de respiración profunda, meditación y mindfulness son herramientas poderosas para cultivar esta calma interior. Al practicar la respiración consciente, permites que tu mente y cuerpo se sincronicen en un ritmo tranquilo y armonioso. La meditación te brinda la oportunidad de observar tus pensamientos y emociones sin dejarte arrastrar por ellos, cultivando así una sensación de equilibrio y paz interior. El mindfulness te invita a estar plenamente presente en el momento presente, liberándote de las preocupaciones del pasado y las ansiedades del futuro. Cuando tu mente está en calma, tu cuerpo también refleja esa tranquilidad. Un rostro sereno y una voz tranquila son señales visibles de tu paz interior. Estas cualidades no solo te benefician a ti mismo, sino que también generan confianza y seguridad en los demás. La gente tiende a sentirse cómoda y en paz en presencia de alguien que irradia serenidad, lo que fortalece las conexiones humanas y fomenta relaciones profundas y significativas. Al practicar estas técnicas regularmente, no solo estás cultivando tu propia paz interior, sino que también estás contribuyendo a crear un entorno de calma y armonía a tu alrededor. En un mundo lleno de caos y estrés, ser capaz de irradiar paz interior es un regalo invaluable, tanto para ti como para aquellos que te rodean. 4. Desarrolla una inteligencia emocional superior. La inteligencia emocional es una habilidad invaluable que nos permite navegar el complejo mundo de las emociones, tanto las nuestras como las de los demás, de manera efectiva y saludable. Al desarrollar la inteligencia emocional, adquirimos la capacidad de reconocer nuestras propias emociones, entender de dónde provienen y cómo nos afectan. Esto nos permite expresarlas de manera saludable, sin reprimirlas ni dejarnos llevar por impulsos destructivos. Además de gestionar nuestras propias emociones, la inteligencia emocional implica empatizar con los sentimientos de los demás. Al ponerse en el lugar del otro y comprender sus perspectivas y experiencias, podemos validar sus emociones, brindando así un sentido de aceptación y comprensión. Ofrecer apoyo emocional cuando sea necesario es otra faceta importante de la inteligencia emocional, ya que fortalece los vínculos humanos y promueve una cultura de cuidado y compasión. En resumen, la inteligencia emocional nos capacita para ser conscientes y responsables de nuestras propias emociones, así como para relacionarnos de manera empática y compasiva con los demás. Al desarrollar esta habilidad, podemos mejorar nuestras relaciones interpersonales, gestionar el estrés de manera más efectiva y cultivar un sentido de bienestar emocional y mental en nuestras vidas. 5. Conviértete en un observador astuto. Observar con atención el mundo que nos rodea, así como a las personas con las que interactuamos, es una habilidad fundamental para cultivar una mayor comprensión y conexión en nuestras relaciones humanas. Al prestar atención a los gestos, expresiones faciales, lenguaje corporal y tono de voz de los demás, podemos captar pistas importantes sobre sus necesidades, intenciones y emociones subyacentes. Cada gesto, cada mirada, cada cambio en la postura corporal cuenta una historia que va más allá de las palabras. Al observar estos detalles, podemos obtener una visión más profunda de lo que realmente está sucediendo en el interior de una persona. Por ejemplo, un leve fruncir de ceño puede indicar preocupación o incomodidad, mientras que una sonrisa genuina puede revelar alegría o afecto. Del mismo modo, el tono de voz y el ritmo de la habla pueden proporcionar pistas sobre el estado emocional de alguien, así como sus intenciones en una conversación. Esta capacidad de observación
no solo nos ayuda a comprender mejor a los demás, sino que también nos permite responder de manera más empática y eficaz a sus necesidades y emociones. Al sintonizar con la experiencia emocional de los demás, podemos ofrecer un apoyo más auténtico y significativo, fortaleciendo así nuestras relaciones y creando un sentido de conexión genuina. En última instancia, la observación atenta del mundo que nos rodea es una herramienta poderosa para fomentar la empatía, la comprensión y la comunicación efectiva en nuestras interacciones diarias. Al estar presentes y receptivos a las señales que nos rodean, podemos enriquecer nuestras relaciones y cultivar un entorno de apoyo y comprensión mutua. 6. Domina el arte de la sonrisa genuina. Una sonrisa sincera es como un rayo de sol que irradia calidez y alegría, capaz de iluminar incluso la habitación más oscura. Va más allá de las palabras, derribando barreras y estableciendo conexiones profundas en un nivel emocional. Pero no todas las sonrisas son iguales. La autenticidad radica en la sonrisa que alcanza los ojos, no solo los labios. Cuando sonríes con los ojos, estás transmitiendo una sinceridad que va directamente al corazón. Tus ojos reflejan la verdadera emoción detrás de la sonrisa, revelando la alegría genuina y el afecto que sientes. Esta sonrisa auténtica crea un puente de conexión emocional, invitando a los demás a sentirse vistos, valorados y comprendidos. Al sonreír con los ojos, estás comunicando una sensación de calidez y autenticidad que trasciende las palabras. Es una señal de apertura y aceptación que invita a los demás a acercarse y compartir su verdadero ser contigo. Esta sonrisa sincera es una poderosa herramienta para construir relaciones sólidas y significativas, basadas en la confianza y el entendimiento mutuo. En resumen, una sonrisa sincera con los ojos tiene el poder de transformar no solo tu propia experiencia, sino también la de aquellos que te rodean. Es un recordatorio de la belleza y la bondad que reside en la conexión humana, y un gesto de amor y generosidad que puede iluminar el mundo a tu alrededor. 7. Cultiva una actitud positiva y agradable. La positividad y el optimismo son como imanes que atraen a las personas hacia ti, creando un aura de alegría y esperanza a tu alrededor. En momentos de dificultad, enfocarte en lo bueno de la vida puede ser un faro que te guíe a través de la oscuridad. Practicar la gratitud por las pequeñas cosas cotidianas es una forma poderosa de cultivar esa actitud positiva, recordándote constantemente las bendiciones que abundan en tu vida, incluso en medio de los desafíos. Compartir tu entusiasmo y tu positividad con los demás puede tener un impacto profundo en su estado de ánimo y en su perspectiva sobre la vida. Tu energía contagiosa puede elevar el ánimo de quienes te rodean, infundiendo un sentido de alegría y esperanza en su día. Además, al compartir tus propias experiencias de gratitud y optimismo, puedes inspirar a otros a adoptar una mentalidad similar, creando así una cadena de positividad que se propaga a través de tu comunidad. En resumen, cultivar una actitud positiva y optimista no solo beneficia tu propio bienestar, sino que también puede tener un impacto significativo en las vidas de los demás. Al enfocarte en lo bueno, practicar la gratitud y compartir tu entusiasmo, puedes convertirte en una fuerza positiva que ilumina el mundo que te rodea, inspirando a otros a abrazar la alegría y la esperanza en sus propias vidas. 8. Desarrolla una habilidad excepcional para resolver problemas. Las habilidades para resolver problemas de manera creativa y efectiva son altamente valoradas en cualquier entorno. Cuando te destacas en esta área, no solo te conviertes en un recurso invaluable, sino que también ganas la admiración y el respeto de quienes te rodean. Ofrecer tu ayuda cuando otros enfrentan desafíos es una muestra de generosidad y solidaridad. Al estar dispuesto a involucrarte y contribuir,
Demuestras tu compromiso con el éxito y el bienestar de los demás. Además, tu capacidad para encontrar soluciones ingeniosas y creativas muestra tu agudeza mental y tu habilidad para pensar fuera de la caja. Estas soluciones no solo resuelven problemas, sino que también pueden abrir nuevas oportunidades y perspectivas, inspirando a otros a adoptar un enfoque más creativo en sus propias vidas. En resumen, al ofrecer tu ayuda y demostrar tu capacidad para resolver problemas de manera creativa y efectiva, no solo te conviertes en un recurso valioso para los demás, sino que también te ganas su admiración y respeto. Estas habilidades no solo benefician a quienes te rodean, sino que también te permiten destacarte y alcanzar el éxito en tu propia vida. 9. Mantén una promesa inquebrantable. La integridad es el cimiento sobre el cual se construyen relaciones sólidas y duraderas. Ser fiel a tu palabra y cumplir tus compromisos son signos claros de tu compromiso con la honestidad y la confianza. Cuando demuestras que eres alguien en quien se puede confiar, ganas la admiración y el respeto de los demás de manera genuina y perdurable. La integridad implica más que simplemente cumplir con tus promesas, también implica asumir la responsabilidad de tus acciones, tanto las buenas como las malas. Cuando cometes errores, admitirlos y aprender de ellos muestra tu humildad y tu compromiso con la mejora continua. Esta transparencia y honestidad te distinguen como alguien auténtico y confiable. En un mundo donde la confianza puede ser difícil de encontrar, aquellos que se adhieren a principios sólidos de integridad se destacan como faros de honestidad y rectitud. Su ejemplo inspira a otros a seguir sus pasos y contribuye a construir una cultura de respeto y confianza mutua. En resumen, la integridad es un atributo esencial para ganarse la admiración y el respeto de los demás. Al ser fiel a tu palabra, cumplir tus compromisos y asumir la responsabilidad de tus acciones, demuestras que eres alguien en quien se puede confiar, lo cual es invaluable en cualquier relación personal o profesional. 10. Cultiva una humildad auténtica. La humildad es un faro de sabiduría y madurez en un mundo lleno de ego y vanidad. Reconocer que no eres perfecto y que siempre hay espacio para aprender y crecer es una muestra de humildad genuina y auténtica. Ser receptivo a la retroalimentación, tanto positiva como constructiva, es una parte esencial de este viaje hacia la humildad. Al abrirte a las opiniones y experiencias de los demás, demuestras una disposición genuina para aprender y mejorar. Admitir tus errores y aprender de ellos es otra faceta importante de la humildad. No se trata de negar tus talentos o logros, sino de reconocer tu humanidad y aceptar que cometes errores como cualquier otra persona. Cada error es una oportunidad de crecimiento y aprendizaje, y al abrazar esta verdad, muestras una humildad que inspira respeto y admiración. En resumen, la humildad no se trata de menospreciar tus talentos o logros, sino de reconocer tu humanidad y abrirte a la posibilidad de aprender y crecer continuamente. Al ser receptivo a la retroalimentación, admitir tus errores y aprender de ellos, te conviertes en un ejemplo de humildad que inspira a otros a seguir tu ejemplo. 11. Desarrolla una ética de trabajo impecable. La dedicación y el esfuerzo son cualidades que inspiran admiración y respeto en todos los ámbitos de la vida. Al comprometerte a dar lo mejor de ti en todo lo que hagas, ya sea en el trabajo, en tus relaciones personales o en tus proyectos personales, estás demostrando una determinación y una ética de trabajo impecable que no pasa desapercibida. La pasión y la perseverancia son rasgos distintivos de aquellos que se esfuerzan por alcanzar la excelencia en cada tarea que emprenden. Tu compromiso con la calidad y el rendimiento sobresaliente no solo te beneficia a ti mismo, sino que también inspira a otros a alcanzar su máximo potencial y a superar sus propios límites. Cuando te dedicas plenamente a tus objetivos y te esfuerzas por superarte continuamente,
Te conviertes en un modelo a seguir para aquellos que te rodean. Tu ejemplo demuestra que el éxito no es producto del talento innato, sino del trabajo arduo y la determinación constante. Esta mentalidad de crecimiento y superación personal es contagiosa, inspirando a otros a seguir tus pasos y a perseguir sus propias metas con fervor renovado. En resumen, al comprometerte a dar lo mejor de ti en todo lo que hagas y a mantener una ética de trabajo impecable, te conviertes en un faro de inspiración y motivación para aquellos que te rodean. Tu pasión, tu perseverancia y tu dedicación son cualidades admirables que elevan el estándar de excelencia y fomentan un espíritu de superación en tu comunidad y más allá. 12. Sé un maestro del arte de dar. Ofrecer desinteresadamente tu tiempo, recursos y conocimientos es una muestra de generosidad y compasión que resuena profundamente en el corazón de quienes te rodean. Al ayudar a los demás sin esperar nada a cambio, estás demostrando una generosidad que va más allá de las recompensas tangibles o el reconocimiento externo. Esta actitud altruista y desinteresada es una poderosa fuente de inspiración y admiración para aquellos que valoran la bondad y la solidaridad. Las personas se sienten atraídas por aquellos que están dispuestos a dar sin condiciones, cuyo único objetivo es hacer del mundo un lugar mejor y aliviar el sufrimiento de quienes los rodean. Espera unos segundos para continuar. Si te está gustando este gran video, te invito a darle me gusta y suscribirte a nuestro canal para acceder a más contenido inspirador sobre estoicismo. Continuemos. Al actuar con generosidad y compasión, estás construyendo puentes de conexión y empatía que trascienden las diferencias y fortalecen los lazos humanos. Tu disposición para ayudar sin esperar nada a cambio crea un sentido de comunidad y pertenencia, donde cada individuo se siente valorado y apreciado por quien es, más allá de lo que puede ofrecer en términos materiales. En resumen, la generosidad desinteresada es una cualidad admirable que inspira respeto y admiración en aquellos que valoran la compasión y el altruismo. Al ofrecer tu tiempo, recursos y conocimientos sin esperar nada a cambio, estás sembrando semillas de bondad que florecen en forma de amor, gratitud y conexión humana. 13. Fomenta la curiosidad intelectual. Un espíritu inquieto y ávido de conocimiento es una fuente constante de admiración y respeto. Aquellos que muestran un continuo deseo de aprender y explorar el mundo son como exploradores incansables, buscando siempre expandir sus horizontes y profundizar su comprensión del universo que los rodea. Hacer preguntas inteligentes y perspicaces es una manifestación de esta curiosidad insaciable. Es a través de la indagación activa que ampliamos nuestros horizontes y descubrimos nuevas perspectivas. Al hacer preguntas, demostramos una mente abierta y un deseo sincero de comprender el mundo de manera más profunda y significativa. La lectura ávida es otra expresión de este deseo de conocimiento. Sumergirse en libros y explorar nuevos temas y disciplinas nos permite absorber la sabiduría acumulada de la humanidad y expandir nuestros propios horizontes mentales. Cada libro es una puerta hacia un nuevo mundo de ideas y posibilidades, y aquellos que leen con avidez muestran un compromiso con el crecimiento personal y el desarrollo intelectual. Explorar nuevos temas y disciplinas es una aventura emocionante que nos desafía a salir de nuestra zona de confort y a expandir nuestros límites. Al estar abiertos a nuevas experiencias y perspectivas, demostramos una disposición para crecer y evolucionar como individuos. En resumen, aquellos que muestran un continuo deseo de aprender y explorar el mundo son dignos de admiración y respeto. Su curiosidad intelectual y su compromiso con el crecimiento personal son inspiradores, y su búsqueda constante de conocimiento enriquece no solo sus propias vidas, sino también las vidas de quienes lo rodean. 14. Cultiva un sentido del humor inteligente. Reírse de uno mismo
y de las vicisitudes de la vida es una muestra de madurez emocional y una actitud positiva ante los desafíos que se presentan. Esta capacidad de encontrar humor incluso en situaciones difíciles demuestra una mentalidad flexible y resiliente, capaz de adaptarse y superar obstáculos con gracia y ligereza. El humor inteligente es una herramienta poderosa para aliviar la tensión y crear conexiones genuinas con los demás. Cuando puedes reírte de ti mismo de manera auténtica y sin pretensiones, invitas a los demás a sentirse cómodos y aceptados tal como son. El humor compartido crea un sentido de camaradería y complicidad, fortaleciendo los lazos humanos y fomentando un ambiente de confianza y apertura. Además, el humor puede ser una forma efectiva de enfrentar situaciones estresantes o difíciles. Al encontrar el lado divertido de las cosas, podemos reducir la intensidad emocional de una situación y ganar una nueva perspectiva que nos ayude a lidiar con ella de manera más efectiva. El humor nos permite tomar distancia de nuestras preocupaciones y encontrar un respiro en medio del caos. En resumen, la capacidad de reírse de sí mismo y de la vida en general es una muestra de sabiduría y equilibrio emocional. El humor inteligente alivia la tensión, fortalece las relaciones y nos ayuda a enfrentar los desafíos con una actitud positiva y flexible. 15. Desarrolla un fuerte sentido de la autenticidad. Ser fiel a uno mismo y a los propios valores es un acto de integridad que inspira respeto y admiración en los demás. Cuando te mantienes auténtico y coherente con quien realmente eres, construyes una base sólida de confianza y conexión en tus relaciones personales y profesionales. Tratar de ser alguien que no eres para complacer a los demás solo lleva a la insatisfacción y al alejamiento de tu verdadera esencia. La autenticidad, en cambio, te permite brillar con tu luz propia, sin miedo a ser juzgado o rechazado por no encajar en ciertas expectativas. Vivir de acuerdo con tus principios y valores te permite mantener tu integridad en todas las situaciones. Esto no solo te hace sentir más auténtico y satisfecho contigo mismo, sino que también inspira a los demás a seguir tu ejemplo y a vivir de manera más genuina. Las personas admiran a aquellos que son genuinos en sus interacciones, porque la autenticidad crea un ambiente de sinceridad y apertura, donde las relaciones pueden florecer de manera auténtica y significativa. Cuando te muestras tal como eres, sin máscaras ni pretensiones, invitas a los demás a hacer lo mismo, creando así un espacio donde todos pueden ser aceptados y valorados por quienes son realmente. En resumen, la autenticidad es una cualidad poderosa que genera confianza, respeto y admiración. Al ser fiel a ti mismo y a tus valores, te conviertes en un faro de luz que ilumina el camino para ti y para los demás, inspirando a todos a vivir con autenticidad y plenitud. 16. Domina el arte de la gratitud. Expresar gratitud por las bendiciones, grandes y pequeñas, es una práctica poderosa que cultiva una actitud positiva y humilde hacia la vida. Al reconocer y apreciar las cosas buenas que nos rodean, mostramos una profunda conexión con el mundo y una gratitud por las bondades que recibimos. Agradecer a las personas por su ayuda, apoyo y amabilidad es un gesto que va más allá de las palabras. Es una expresión de reconocimiento y respeto hacia aquellos que nos han brindado su generosidad y afecto. Este acto de gratitud fortalece los lazos humanos y fomenta relaciones más sólidas y significativas. La gratitud no solo beneficia a quienes la reciben, sino también a quienes la expresan. Al cultivar una actitud de agradecimiento, nutrimos nuestro propio bienestar emocional y fortalecemos nuestra resiliencia frente a los desafíos de la vida. La gratitud nos ayuda a mantenernos centrados en lo que realmente importa y a encontrar alegría y satisfacción en las pequeñas cosas de la vida. En resumen, la gratitud es una cualidad poderosa que genera admiración mutua y fortalece las relaciones humanas. Al expresar gratitud,
por las bendiciones y las bondades que recibimos. Cultivamos una actitud de humildad y aprecio hacia la vida, construyendo así un mundo más amable y compasivo para todos. 17. Sé un maestro del silencio. Saber cuándo hablar y cuándo callar es una habilidad fundamental que refleja una profunda comprensión y control de uno mismo. A menudo sentimos la presión de llenar cada espacio vacío con palabras, pero el silencio puede ser igualmente elocuente, transmitiendo respeto, compostura y un sentido de autoconciencia. El silencio bien empleado puede ser una herramienta poderosa en la comunicación. En ocasiones, permite reflexionar antes de hablar, lo que resulta en respuestas más consideradas y significativas. También puede permitir que otros expresen sus pensamientos y sentimientos sin interrupciones, mostrando así un respeto genuino por su perspectiva. Además, el silencio puede ser reconfortante en momentos de dolor o angustia. A veces, la mera presencia silenciosa de alguien puede brindar consuelo y apoyo más allá de las palabras. Este tipo de silencio compasivo demuestra empatía y solidaridad con los demás en sus momentos de necesidad. En resumen, saber cuándo hablar y cuándo callar es una habilidad valiosa que refleja madurez emocional y social. Al usar el silencio de manera deliberada y respetuosa, podemos comunicarnos de manera más efectiva y cultivar relaciones más auténticas y significativas con los demás. 18. Demuestra un compromiso inquebrantable con la justicia. Defender lo que es correcto, especialmente en situaciones difíciles, es un acto de integridad y coraje que inspira admiración y respeto en los demás. Levantar la voz por los menos afortunados e intervenir ante injusticias muestra un compromiso valiente con la justicia y la equidad. Interponerte cuando presencias injusticias es una manifestación de solidaridad y empatía hacia aquellos que son vulnerables o marginados. Es un recordatorio poderoso de que cada individuo merece ser tratado con dignidad y respeto y que no podemos permanecer en silencio ante la injusticia. Tu compromiso con la justicia no solo beneficia a quienes directamente afectados por las injusticias, sino que también fortalece el tejido social y promueve una sociedad más justa y equitativa para todos. Al defender lo que es correcto, estás contribuyendo a construir un mundo donde los valores fundamentales de la igualdad y el respeto sean honrados y protegidos. En resumen, tener el coraje de defender lo que es correcto, incluso en circunstancias difíciles, es una cualidad admirable que refleja tu compromiso con la justicia y la integridad. Tu valentía al levantar la voz por los menos afortunados y al interponerte ante injusticias es un acto de nobleza que inspira a otros a seguir tu ejemplo y a luchar por un mundo mejor para todos. 19. Cultiva la fortaleza mental. La habilidad para enfrentar desafíos y superar obstáculos con fuerza y resiliencia es verdaderamente admirable. Desarrollar la fortaleza mental necesaria para afrontar las dificultades de la vida con dignidad y perseverancia es un signo de madurez emocional y determinación. Cuando te enfrentas a desafíos, ya sea grandes o pequeños, y perseveras a pesar de las dificultades, muestras una fortaleza interior que inspira a otros. Esta capacidad de enfrentar la adversidad con dignidad y valentía demuestra tu capacidad para mantener la calma y seguir adelante incluso en los momentos más difíciles. La resiliencia es una cualidad invaluable que te permite recuperarte de las caídas y aprender de las experiencias adversas. En lugar de dejarte abrumar por los obstáculos, encuentras la fuerza para levantarte y seguir adelante con determinación renovada. Esta actitud positiva y proactiva es contagiosa, inspirando a otros a enfrentar sus propios desafíos con la misma fortaleza y determinación. En resumen, desarrollar la fortaleza mental para afrontar las dificultades de la vida con dignidad y perseverancia es una cualidad digna de admiración.
Tu capacidad para superar obstáculos con fuerza y resiliencia no solo te beneficia a ti mismo, sino que también inspira a otros a enfrentar la adversidad con valentía y determinación. 20. Sé un maestro del perdón. Guardar rencor es como llevar una carga pesada que solo te lastima a ti mismo. Aprender a perdonar a los demás es un acto de liberación que te permite dejar atrás el dolor y avanzar hacia una vida más plena y satisfactoria. El perdón no implica olvidar o justificar las acciones que te han herido, sino liberarte del peso emocional que conlleva el resentimiento. Cuando perdonas, estás demostrando compasión y generosidad hacia aquellos que te han causado daño. Esta capacidad de perdonar y dejar ir la negatividad es una cualidad profundamente admirable que inspira respeto y admiración en los demás. El perdón no solo beneficia a quienes lo reciben, sino que también te libera a ti mismo del ciclo destructivo de la amargura y el rencor. Al practicar el perdón, estás creando espacio para el crecimiento personal y la sanación emocional. Te permite soltar el pasado y abrirte a nuevas posibilidades de amor, paz y felicidad en tu vida. Además, el perdón fomenta relaciones más saludables y significativas al promover la comprensión y la empatía mutua entre las personas. En resumen, aprender a perdonar a los demás es un acto de amor propio y compasión que genera admiración y respeto en los demás. Al liberarte del rencor y la negatividad, estás abriendo la puerta a una vida más plena y significativa, llena de amor, paz y felicidad. Recuerda, convertirse en una persona admirable sin necesidad de hablar es un proceso profundo que requiere dedicación y compromiso. Al incorporar los principios estoicos en tu vida cotidiana, puedes fortalecer tu carácter y desarrollar una presencia que inspira respeto y admiración en los demás. Aquí hay algunas prácticas estoicas que pueden guiarte en este camino hacia la excelencia personal. Practicar la virtud, esencialmente, implica vivir de acuerdo con tus valores y principios éticos más profundos. Esto significa demostrar integridad y rectitud en todas tus acciones, mostrando una coherencia admirable entre tus palabras y tus actos. La integridad es fundamental para ganarte el respeto y la confianza de los demás. Practicar la autodisciplina te ayuda a alcanzar tus metas y objetivos mediante la cultivación de hábitos y rutinas positivas. La autodisciplina muestra tu compromiso y determinación para mejorar constantemente y alcanzar tu máximo potencial. Este enfoque disciplinado en la vida inspira admiración y respeto en los demás. Demostrar empatía y compasión hacia los demás es fundamental para construir relaciones sólidas y significativas. Mostrar un interés genuino por el bienestar de los demás y ofrecer apoyo cuando sea necesario crea vínculos profundos y duraderos. La compasión y la empatía son cualidades que generan admiración y respeto en quienes te rodean. Al integrar estas prácticas estoicas en tu vida diaria, cultivarás una presencia que trasciende las palabras y que irradia admiración y respeto. Tu ejemplo inspirará a otros a seguir tu camino y a cultivar cualidades similares en sus propias vidas. Recuerda que el camino hacia la excelencia personal es un viaje continuo, pero cada paso que das te acerca más a convertirte en la mejor versión de ti mismo. Agradezco que hayas visto este video y espero que estos consejos te sean de gran valor. Considera compartirlo con aquellos que necesiten verlo y ofrece tu punto de vista en la sección de comentarios, ya que la sabiduría debe ser compartida para florecer. Comenta, me adentro en el estoicismo y sabré que has llegado hasta aquí. No olvides suscribirte, ya que solamente el 5% de los oyentes lo ha hecho. Ahora eliges la ruta del estoicismo, derecha o izquierda. Tienes 2 videos estoicos que te gustarán.